Ngifuna mfana wami olapha ungazijongeli phansi, uyazibalela kuyenzeka into ingathi ayenzeki lento iyenzeka. Ndasindiswa leminyaka eyi-17 Thixo wanisindisa. Inezinto ezenziwayo emhlabeni zange ndibe nayo le nto, kukhona into ekuthiwa zii-girlfriends, zange ndibe nayo loo nto. Amen. Ndiyithetha ngamabomu le nto endiyithethayo. Ndimdala for ezo nonsense. Kodwa ndithi mandiyithethe ngoba ndibona abantu abatsha abaninji abalapha ekuthiwa kunakwenzeka okokuba umntu omtsha ahlale nje. Ndasindiswa ndineminyaka eyi-17. uThixo wandisindisa, wenza ummangaliso. Anditshatanga ngoba ndandithanda utshata, ndandingafuni utshata. Ndolukela kule nto. Lo mzalwana ebendingcwatywa izolo yayifrendi yam le, sasindiswa kunye. Soluka kunye. Kwakuthiwa akanawuphila umntu ongayityanga ibhokhwe. Singabafana abangazange bokuqala abangazange bayitye ibhokhwe abasindiswa nguThixo. Soluswa ngevangeli. Hayi ndizangazawuthetha loo nto, kodwa ndibona abantu abatsha abaninzi. Loo nto indenza okokuba andingomntana, I'm 90 years of age. Khulele kuThixo. Ndathi xa ndina-39 iminyaka uba uMfundisi uBhengu wrote me a letter overseas. Wathi nazo funa umfazi mfana wam ndimtshatise phambi koba ndife. Yento tata madoda, yintoni le ndindihlelayo imbi yangana? Atsho ndathi yintoni imbi endihlelayo? Ndiyayithatha loo lento ndayishowanisa ndayifaka emlilweni. Ndahlala khonza uThixo wam wafika. Hayi ndithi mandiyithethe ndiyayincokola. Amen. Ndibona abantu abatsha, ndisaba ukubona abantu abatsha begcwele. Kuthiwa ezinto kaloku azenzeki xa unakwazi uhlala nje. Ndasinasele itshate ndina-39 koske uvuke ngathi mandifuna umfazi. Theni thina loo tata? Kwathi ngale mina afika ngayo sisegeyithini sinexhego kuthiwa ngutata umenziwe. Andabalekiswa ndikhumbula into yoba andizange ndimphendule. Nkosi yam nanko efika ndabaleka, wayibalekisa imoto ozoyimisa phambi kwam. Wathi nazo ngutata ongakanazo mna. Ngazingaba banazo abanekileyo. Wakhona intwana yapha emomoti ibikade imeya yakwanazo. Hayi asidibenanga abanazo abaziwayo apha. Wodzana bona izitulo zabo. Thina ke singamakhwebu umuntu awedabane. Osigado omele onsense oflash. Awukulapho ungagqibile. Eyona nto ndiza kuyo ukuxelela abantu abatsha uba nento ingathi ayenzeki iyenzeka. Wandibiza lo tata wathi nazo izam. What I wrote you a letter, my dear. Why didn't you answer my letter? That thank you very much. I received your letter, but most unfortunately, it was against my will. Ngelishwa ileta yakho ndiyifumene. Into enabangelishwa ileta yakho ifike yaxabana nesazela sam. Le nto asiyo into ebendiyifuna. Wathi mfana wam ufuna umfazi. That was right. To cut matters short.
ndiyacela ndifunele ndikwazi ukuthi ndisenkonzweni ndibheka ndifuna umfazi ndizokhonza lethi ngathi yenzeki bafana bami yenzeke. uThixo uyasindisa and akapheli kuloo ndawo. uThixo uyagcina. uba wandigcina mna ebufaneni bam, why not you? ufuna kumclaim uThixo, umclaim uthi nabo tata unazo na-90 ngoku iminyaka. Ngelo xesha ndathi na-39 kuthiwa mandifune umfazi. Yathi tata ndifune, wabhala incwadi kakhona, wandinika amantombazana 3. enye eyaseMonti, eliseMonti ke ndi-Sunday school teacher phaya eMonti. Ndandithe kwi-Sunday school teachers ndingase ndive uba kukho i-Sunday school teacher etshate nomntana, ibingumntana we-Sunday school. Ndathi linyala yena. Lo waseMonti ndamkhuphela ecaleni, kwasala ababini. Ndandithe uThixo ndithandaza, ndiyathandaza Thixo okokuba xa kufikelele kubeni manditshate, ndingamthathi intombazana endingamazi unina wayo. Engqondweni yam, hayi ukuthi asiyonto ebhaliweyo leyo, ayikho naseBhayibhileni. Intina yayingqondo yam yayindixelela okokuba intombazana, umntana wentombi ufuze unina. Yinto eyayisentliziyweni yam leyo. Ndaqala kufuneka ndazi umama wayo ukuze ngoku ndizotshata, nditshate nentombazana endazi umama wayo uba isimilo sikamama wayo sinjani. Ndinethemba ke lokokuba naye mhlawumbi isimilo sakhe sawufana naye. Yayisentliziyweni yam loo. La mabini amantombazana ndiwazi nawo. Enye yaseBhayi, isister yaseBhayi, enye isister yaseKapa. Andiwazi ndizawuthini Thixo. Ndaqonda hayi andiyeke yonke. Kodwa kwapho into ethi hleze ngenye imini kwenzeka into kuwe, kuthiwe ifike into ebantwini ukuba umfundisi wayebhale incwadi wathi ufuna umfazi. Hey, yenza appointment notata uMxhego. Noko le yaseBhayi intombazana ndazi utata wayo wayi-elder. Athi mhlawumbi noko xa utata wayo wayi-elder inokunesimilo esihle. Iwari yam, bantwana bam, ndiwarishwa kuba andifuni into ezawuchukumisa le nto endiyifumeneyo, ezakwenza okokuba ndijike kule nto endiyifumeneyo. Yiyo le nto ibangela uba ndizule ndenze yonke le mizamo endiyenzayo, ngoba andimazi le ntombazana endizawutshata nayo okokuba ayindisusana kule nto. Khona into endiyifumeneyo. Ndihamba nayo noThixo wam. Ndiyabulela mfundisi wam okokuba undibize nam ndibe khona apha. Andizoshumayela nabo bafundisi baya amadoda amakhulu. Le nto bahleka nama ndiyabonisa nale futhi uba mayihambe phambi kwexesha, ingayiboni nale mvuselelo. Ikhulile. Kodwa siyambulela uThixo kakhulu. Ngelaka ndandiyi-chairman yabantu abatsha from Mzimkhulu to Cape Town. Kwafika amanesi ezosebenza eMonti ayi-3. Ndafunda inanze zawo, izaziso zawo siwamkela eMonti. Yayinto entle leyo. Ndathi bendisathe kuni ke ndenze i-appointment, umfundisi uMxhego wandenza i-appointment nale ntombazana yaseBhayi.
kwathi ngeSaturday engakuzawuhamba ngayo ngebhayi ndatsha. Ndolala esibhedlele. Kanti uThixo ndophula kule ntombazana. uThixo umuntu wakhe akamdandisi. Nam ndandizilahlela kule ntombazana endingayaziyo ngenxani yokwazi utata wayo. Ndatsha ndolala esibhedlele. Ndathi ndilele esibhedlele afika amanesi ezondibona. Phakathi kwaloo manesi kwakukhona enkosikazi yam bengizingcwaba kule viphelele. Wathi uThixo nansi inkosikazi. Tyhini ndamjonga. Bekhona amasiko amantombazana ebengamanesi amathathu, ebengomnye wesithathu kula manesi ebendiwanike ebulisa phaya. Ndamjonga. Xa ndimjongayo andimmazi, andazi nonina wakhe. That nonsense. uThixo uyasindisa, akapheli kuloo ndawo. uThixo uyagcina. Ndizama uvusa ithemba kubantu abatsha abakhona kule ndawo uba kukho, there is God in heaven. uThixo ogcinayo. Le nto eniziselweyo apha asiyonto bekungamelanga bayizibe, kodwa uThixo umzisile umntu wakhe ngexesha elinje. Besisathi namhlanje siyaxelela omuntu kanti omamtshwayo baziwa. Besisathi siyaxelela ibandla laka-7 silazise okokuba kukhona into enje lapha. Make sizeni. Hayi kanti umkhosi kaThixo usihambele phambili. Okokuba sifika phaya kwahleka kuthiwa hayi uzwe apha ententeni. Sayiqondazi hayi asingazajika asiye ententeni. Ngoba vele ke kade umnqweno wethu uba ukudibanisa lo msebenzi siwenze ibe ngumsebenzi omnye. Eyona nto ibisentliziyweni yethu, kodwa besingafuni okokuba besifuna uqala sithethe nebandla, sihlale nalo phantsi silazise okokuba kukhona into enje eyenzekileyo elapha kwa-7. Ngakho siyanicela okokuba siye khona umkhosi kaThixo ufike kaninji kuthi vala nencwadi esithi ndikhona luka-7. Wayefike kwa-1 kwenza imvuselelo kwa-1, waphinde nalapho wayendifowunele. Ndathumela abazalwane uba lo mzalwane kuyabonakala uba ikhona into kaThixo anayo yokuba avuselele abantu, kusindiswa abantu. Khona le nto apha kuye. Ngako siyamthandazela uThixo mamncede, amnike amandla ngenabo, amomeleze. Size apha namhlanje okokuba sizohlanganisa umsebenzi. Noba besingakhange sidibane nabo abantwana bakaThixo, kodwa sidibanisa umsebenzi. Lo msebenzi mnye, umsebenzi kaThixo. Akumelanga uba apho ka-7 sibe namabandla amabini. Funeka ibandla libe linye apho ka-7. Sibe yiloo nto sidibanise lo msebenzi ube mnye. Athi noba uyahamba ushiye ebantwini lo msebenzi, ngoba uzawuhamba ye ngunyawo ntle lo unento uThixo amphathise yona yokokuba ajikeleze ahambe emisa intente kwiindawo ngeendawo. Kodwa ke siyambulela uThixo awuyimisa intente uyazisa. Athi imile intente endaweni ethile. Ndiyacela nize nizokhangela. Ndamjonga lo nkosikazi, sendimjongile ndaqonda hayi soka aphuma esibhedlele. Sendiphumile esibhedlele uThixo wathetha nam. Sayithini le nto? Senza appointment kumfundisi kakhona, umfundisi Umxeko. Umfundisi Umxeko, ndiyacela undenzele appointment. Khona intombazana apha, umntu akaziyeli entombazaneni apha kule nkonzo. Hayi, uya kumfundisi.
adibane nomfundisi ibe ngumfundisi umdibanisa nentombazana. Yavakala na? Amen. Haya kumfundisi ndathekile nomfundisi mfundisi khona intombazana uThixo andibonise yona iyafika apha yaziwa bandidibanisa kunye naye. Le ntombazana yathetha ummangaliso kum, yathi ubusithandaza wena ufuna inkosikazi. Zange ndithandaze mna ndifune umyeni. Ndiyacela sihambe siyothandaza sobabili, sizile ukutya iintsuku ezintathu, singaseli manzi, singaseli neti. For 3 days siyothandaza kuThixo, sibuze kuThixo okokuba le nto ivela kuyena noba ivela kuwe. Utsho le ntombazana yena hayi bo dadayi, ndiyacela sihambe siyothandaza ngoba vele ngathi le nto yalo mtshato bendingayifuni. Ndifuna uThixo makayichithe. Uba ngusatana lo ondenza le nto makayichithe uThixo. Sahamba sayothandaza, ndatsho kumfundisi, mfundisi le ntombazana ithi masiyothandaza, siyotizila iintsuku ezintathu singaseli manzi, singaseli iti for 3 days. Ayilulanga loo. Sahamba sohlukana for 7 months. Ngoba bendingayifuni le nto. Waphinda uThixo wathetha nam. Wathi uThixo wawenza i-appointment nentombazana nahamba nozila. Ngoku ndiyacela uphinde kulo ntombazana. Yeni akasekho naloo mfundisi, sengumfundisi uJakavula okhona. Umfundisi uJakavula ake ndenza ndadityaniswa ngumfundisi uMxheko nentombazana. Ndiyacela khawuphinde undidibanise naye. Unkosikazi wabuza umbuzo okokuba ingaba uThixo utheni kuwe. Ndakho ndayithethileyo uThixo kum uthe ndisendleleni, wathi hayi ke xa usitsho, wathi mna ndiphuma kwilali enje, ndiphuma kubantu abanje, ndiphuma kubantu abanje, ndiphuma kubantu abanje. Ndihlangene noThixo esikolweni. Kwakukhona ititshala kwakuthiwa nguSharon Ntohando yasezazulwana. Wahlangana naloo tishala esikolweni, yayiprinsipal esikolweni sawo. Kwakutshintshwa enye itishala kweziswayile. Kwakuqala okokuba kweso sikolo kube khona abantwana abafumana i-first class. Loo tishala uSharon Ntohando. Abantwana beso sikolo bebekade befumana 3rd class, bengakwazi uqhubeka baye. Yaba ngoonkosikazi abafumanayo. Itsho ukuthi ke ndaba ndiyambhalela umfundisi uBheki, ndiyamxelela uba ndimisiwe. Ndimise le ntombazana. And futhi sesihambile kwayokulotyolwa. Sanikwa nosuku esizawutshata, emasitshate ngalo. Wandibhalela wathi ndicela uyijika loo date, ibe yidate ethile. Ndathula, andayijika idate, ndahlala. Waphinda wandibhalela wathi ndiyacela ubuyele kulaa date yakho. Ayikho into emandi mntakwethu njengokuba wazane noThixo. Kuyo yonke into yenzayo uThixo umazisi. Andayijika laa date. Wandibhalela ukuthi uBheki wathi buyela kulaa date ngoba ngale date ebendiyimisile kuyo sizawuba ne-conference eDurban. Ngoko ndiyawulungiselela loo conference.
Ngizabacela abafundisi bebhoda bangayi econferencini awuqala emtshatweni wakho. Awungeyibha senkulu yiye emtshatweni wakho uyotshadiswa. UThixo uyasindisa and akapheli kuloo ndawo. UThixo uyagcina. Ugcinile uThixo nolaa nkosikazi. Lena bayenzekanga into ebendiyithandazele. Ndandithandazele okokuba xa kufikelela ekubeni kube khona ofayo phakathi kwam naye, because I don't want a second hand. Sifuna isandla sesibili. Ngiyacela Thixo xa kufikelela uba makufe mna kuqala, kungafi yena. Ndandingafuni okokuba ifumane isandla sesibili. Ndandaneliswe sesisandla endisifumene ebudaleni bam. Ndaqala utshata ebudaleni bam at 39. Ndaqala uba nenkosikazi. Thixo wandiphatha kakuhle, sahlala kakuhle nonkosikazi. Unosweleke kule vivele. Ebuyi South Africa yonke, ingane seconvention. Ndalibala noba kusweleka inkosikazi. Yangandisetha abantu. UThixo phakathi kwethu. UThixo uyasindisa. Akapheli kuloo ndawo. UThixo uyagcina. UThixo ubonile at this age andinabasafuna mfazi. Mdala ngoku. Nonsense. Mdala ngoku. At 90. Happy. Happy. Into eyibangela okokuba ndithi ndifuna uThixo andigcine kungoba ndaqashiswa into yoba amakhosikazi, mhlawumbi uzayingqina le nto endiyithethayo, iyakwazi inkosikazi ithi isentsha isenabantwana ababini kuswele kumyeni wayo, ibafundise aba bantwana babe zizinto. Xa ufika endlini yayo ungaboni nedyasi emveni kwecango, iphile. Ndibuza uba mna kutheni thina madoda soyiswa yintoni? Uba la mantombazana ekwazi uphila thina ndathi ke indlela ebhedile kuyacaca uba thina siyoyiswa into esoyisayo. Ngako Thixo ndithathe, andisifuni isandla sesibili. Hayi, ndiyaningqinela nje okokuba nazi okokuba le nto lingeni kuyo alingenanga mfana kahlekani. Ndiyabulela ukubona nokwazi. Thixo uyasindisa, akapheli kuloo ndawo. Thixo uyagcina. Ndigcinile le minyaka abantwana bam. Bandiphatha kakuhle, ndijikelezile eli limiweyo. Kho ndawo ndinganyathelanga kuyo. Ndayofika nakwingcwaba likaYesu. Ndawufika nakwingcwaba likaYesu. Ndafika ndalibona, ndangena phakathi. It's open to. Elaa ngcwaba alivalwanga, libekwe nje into engathi licala. Xa ndifikayo ungafika ungene. Ndafika ndangena phakathi kwingcwaba likaYesu. Isho ukuthi ndiwujikelezile umhlaba. UThixo uyasindisa, akapheli kuloo ndawo. Onomazi ndenza wafunda andizoshumayela. Awuba unweba sawucela yena asiphele izwi likaThixo. Cela yena, ufuna ucela yena. Kodwa ndinelizwi endithanda nje uPawuli ubhalela umfana wakhe ogama lakhe linguTimothi. Andazi uba ukhona ophela iBhayibhile yesiXhosa tofana ngelishwa. KwiBhayibhile silena nje kuyo wawungapha kwaZulu eNatala.
loo nto yandibangela ukuba ndingafuni ukuba ndingakwazi uthetha isiXhosa. Baske bantwana angingakwazi ukukhuluma. Ngiyakhuluma nonsense. Ndifuna uthetha isiXhosa sasekhaya. Rather better ndithenge iBhayibhile yesiNgesi. So ke ngelaka ke kunyaka wesibini kwakhona English class. Hayi ke sawungena khona ke. Ndiyacela indifundele nje nevesi ndizoshumayela kodwa ndiyayithanda le vesi. Uphawu ubhalela lo mfana wakhe. Okay. Ubani ophethe iBhayibhile yesiXhosa ndifundele 2 Timothy chapter